n'a pas tous les jours 20 ans, mais on n'a surtout pas toujours 175 ans. Et c'est aujourd'hui 30 mars que Verlaine naît. Alors on va faire un grand voyage dans le passé. Nous sommes le 30 mars 1844, à l'époque c'est un jeudi, 21 h. Il crie, il est vivant, dit-on. Effectivement, voici enfin venu ce premier jour de naissance, Verlaine, qui est natif de Metz. Alors, depuis cette naissance mémorable, eh bien, les amis de Verlaine l'ont toujours accompagné. Et surtout les amis poètes, les amis pour fêter la grande poésie que Verlaine a inculquée au monde. Et je dirais que sa vie posthume est encore plus importante que sa vie terrestre, puisque nous fêtons toujours Verlaine. Alors, je vais céder la parole à Paulette Merpillat. La remise de la cravate invite à rappeler que 175 ans plus tôt, Paul-Marie Verlaine est né à Metz. Oui, à Metz. La cravate, ici déposée, sur son buste, célèbre en ce jour le 100e anniversaire du retour à la France. Nous allons, puisque nous sommes à rendre hommage à un poète dont les vers sont éternels, eh bien, lui remettre tout simplement des fleurs sur la lecture du très beau poème Dream, qui sera lu par Nicole Métivier. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit toujours. Vive Verlaine. Est-ce qu'on peut dire quelque chose par rapport à la cravate? Cette cravate, il faut s'imaginer, c'est une petite anecdote. On raconte qu'en 1939, vous savez que la Moselle a connu une deuxième annexion. Eh bien, il y a un étudiant qui, dans la nuit du 29 au 30 mars, déposa au cou de Verlaine une cravate. Et à l'époque, on disait que c'était un petit peu pour narguer l'occupant. Et puis, en 1981, il y a un monsieur qui s'appelle Pierre Dubois qui avait relaté cette petite anecdote. Et depuis 1981, c'est devenu une sorte de petite commémoration sympathique que l'on fait le jour du 30 mars, date de naissance de Verlaine. Là, je crois que c'est Écoutez la chanson bien douce, qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. Accueillez la voix qui persiste dans son naïf épithalame. Allez, rien n'est meilleur à l'âme que de faire une âme moins triste. Elle est en peine et de passage, l'âme qui souffre sans colère. Et comme sa morale est claire, écoutez la chanson bien sage. Ce buste qui me représente auprès de la postérité lui montre une face imposante, pleine de quelle bravité. Qu'est-ce que vont dire les femmes et les hommes des temps futurs? Au fait, on sent sous ses coiffures et derrière ses yeux aux flammes noires un monsieur malveillant. Mais le sculpteur lui eut du talent. De la musique encore et toujours, que ton vers soit la chose envolée, qu'on sanctifie d'une âme en allée vers d'autres cieux, à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure, et par son vent crispé du matin, qui va fleurant la menthe et le thym, et tout le reste est littérature.
Défendons nos âmes, nos cœurs et nos sens extasiés parmi les vagues langueurs des pins et des arbousiers. Et quand solennel l'histoire des chaînes noires comblera, voix de notre désespoir, le rossignol chantera. Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, nuit comme du sable. Le ciel est de cuivre, sans lueur aucune. On croirait voir vivre et mourir la lune. Comme les nuées flottent, gris, les chênes des forêts prochaines parmi les buées. Dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, comme du sable. Dans le vieux parc solitaire et glacé, deux formes ont tout à l'heure passé. Leurs yeux sont morts et leurs lèvres sont molles, et l'on entend à peine leurs paroles. Mon cœur bat-il toujours mon seul nom? Toujours vois-tu mon âme en rêve? Non, Ah, les beaux jours de bonheur indicible, où nous joignions nos bouches. c'est possible. Il était bleu le ciel, et grand l'espoir. L'espoir a fui vaincu vers le ciel noir. Tel, il marchait dans les avoines folles, et la nuit seule entendit leurs paroles. Bon chevalier masqué qui chevauche en silence, le malheur a percé mon vieux cœur de sa lance. Le sang de mon vieux cœur n'a fait qu'un jet vermeil. Lui s'est évaporé sur les fleurs au soleil. L'ombre éteignit mes yeux. Un cri vint à ma bouche et mon vieux cœur est mort dans un frisson farouche. Alors, le chevalier malheur s'est rapproché. Il a mis pied à terre et sa main m'a touché. Et voici que, fervent d'une candeur divine, tout un cœur jaune et bon battit dans ma poitrine. Mais le bon chevalier, remonté sur sa bête, en s'éloignant, me fit un signe de la tête et me cria. J'entends encore cette voix. Au moins, prudence, car c'est bon pour une fois. Verlaine, c'est le poète du souvenir. C'est aussi les mots simples. Après 3 ans, ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qui éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur de nuit d'étincelles. Rien n'a changé, j'ai tout revu. L'un butonnait de vigne folle avec les chaises de rotin. Les roses comme avant palpitent, comme avant le grand lys orgueilleux se balance au vent. Même, j'ai retrouvé debout le Véleda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue. Frêle, parmi l'odeur fade du réséda. Bravo Verlaine. Bravo Verlaine.